Chala mwamba chachisale. Tungulula mai. AMCV achisala yankhula mau. Mauwo mwatenge serious. Zikumveka? Zikumveka? Anena kuti DPP imangona mizira kufatsa koma kugenda timata? Kugenda timatani? Achoma nikamve ziti? Zikumveka? Achimwendo amve ziti? Bwana chifukwa cha nthawi. Pali munthu wina ndingogwirizana ndi achisalewa. Joyce Chitsulo. Joyce Chitsulo ndi MP wa kumwanza. Amayankhula dzana kunchisi. Amayankhula kuti abwera kuno a DPP kumauza anthu akunchisiwo. Zikumveka? Abwera kuno anthu a DPP kagulu kachigulu kena kake kanthu okuba kakumatengana kali ndi mabelo mtumba kakumatengana. Joyce Chitsulo ndikufuna ndikuyankhe lero kuno kuchikwawa. Chala mwamba chapita? Joyce Chitsulo iweyo UMP wako suwinaso ndiwe wakongeresi. Joyce Chitsulo mbaunyolo ukunenawo pa 16 September apita akalowa amba kumanga chakwerawo. Akamanga chakwera dzamangaso alichadi chimwendowo. Kenako nkumapitiriza tikunama. Chala mwamba cha dati. Chala mwamba cha dati. DPP waye. Tungulula zimayi. Zikomo kwambiri bwana chifukwa cha nthawi tsopano.